Jest coś takiego jak współpraca transgraniczna między Polskami a Czechą. Środki Euroregion Pradziad, kto już słyszał o takich działaniach? Było coś na hulajnogach, jeździmy, tak? Jeździmy na wymiany. Kto już był w czeskiej wsi tutaj z osób? No, to połowa, sporo. Więc dlatego, że jeszcze połowa nie była, postanowiliśmy wraz z czeską wsią napisać taki duży projekt, który nazywa się Wspólne życie bez granic, wspólny Śląsk. Bo i oni, i my żyjemy na Śląsku. Mieszkamy tutaj na Śląsku. Tak, Czesi tak samo, widzę zdziwienia na niektórych twarzach. Tak, Petr, jest tak? Dokładnie. To są tak samo Ślązacy jak my. Stąd też taka nazwa tego projektu, który złożyliśmy do Olomuńca. Tam jest takie biuro, gdzie sprawdzają projekty transgraniczne, czyli między Polską a Czechami. Taki duży projekt, bo na kwotę całego zadania prawie 900 000 euro, czyli ponad 4 miliony złotych, dostajemy dofinansowanie jako jedyny beneficjent, czyli jako jedyni w województwie opolskim na wspólne działania na najbliższe 2,5 roku. Petra, żeby powiedział o kluczowych takich działaniach, które chcemy dla Was zrealizować, bo będą to dla uczniów, dla sportowców, dla strażaków, dla przedszkolaków, dla kobiet, dla nauczycieli, dla mieszkańców. Troszkę tych zadań jest i dostaliśmy dofinansowanie ogromne, stąd bardzo się cieszymy i chcieliśmy się tym z Wami podzielić, bo szkoły będą miały w tym duży udział. Będziemy mogli zakupić też wiele rzeczy. Planowany tam jest właśnie zakup wspomnianych wcześniej hulajnóg, sprzętów sportowych, edukacyjnych, finansowanie również różnych zajęć, ale to poprosimy pana starosty czeskiej wsi Petra Mudrę. Dzień dobry, przepraszam za mój polski język, ale teraz spróbuję po polsku mówić, bo jeszcze nie znaczyli, jest na początku tej lekcje czesko-polskiego języka, tak wszyscy musimy uczyć się. Ja zacząłem tylko, tak muszę jeszcze bardzo uczyć się, aby wszystko było w porządku po polsku, ale takie pierwsze zadanie toho projektu bylo dni partnerstwa, což na české straně i na polské straně impreza Dní gminy, kde už 3 lata spotkáváme se. My jezdíme do vás na imprezu, vy do nás, a to je tématem celého projektu. Vy do nás, my do vás. Nie będę mówić o tych kwotach, bo są bardzo wysokie dla nas. Dla nas jest to bardzo dobrze, bo możemy robić imprezy duże, a dla wszystkich, dla was, dla mieszkańców. Dla mnie jest bardzo ciekawe turnieje unihokeja, bo nasza szkoła gra unihokej. Ja grałem też w unihokeju, ale nie robimy to dlatego, ale w latach przedtem było to bardzo ciekawe dla dzieci, bo robiliśmy dużo turniejów, wyjazdów zespólnych, a bardzo dużo partnerstw między dziećmi było. Koleżeństwo i tak, przepraszam, nie mam tych słów w głowie polskich. Cieszę się na to, bo będzie na około 6 turnajów za rok. Będą treningi, zakupy, bandy, kije i wszystko dla unihokeja w szkole. Myślę, że to jest bardzo ciekawe. Mówiłem o kursach językowych, bo my chcemy się uczyć polskiego języka. Wy też będziecie czeskiego, niektórzy, którzy będą chcieli. Tak jest tam kwota i na uczenie języka.
O treningach unihokeja już mówiłem, bo niemożliwe grać turnieje bez treningów, tak jest tam kwota dla treningów. Mamy też wyjazdy integracyjne, są tam 4 wyjazdy. To jest taki pomysł, że spotkawać się będą kobiety, strażacy, różne grupy z gmin, sportowcy. My mamy bardzo dobrą radę rodziców u szkoły, a szkoły najwięcej i dzieci, nauczycieli i tak. A to jest kwota dla tych spotkań. U nas są bardzo popularne hulajnogi. Wczoraj tutaj była bardzo ładna impreza na hulajnogach. Wszyscy byli bardzo zadowoleni, co wczoraj tutaj byli. Tak chcemy, aby hulajnogi byli i we Walcach, i w Českej Wsi. Będą i zakupy hulajnog, a będzie to dobre. Myślę, że będzie taki zawód, że wy pojedziecie z Walców do Českej Wsi, a my na hulajnogach, a my z powrotem do Walec na hulajnogach. Bardzo aktywne u nas są kobiety, a u was jeszcze więcej, tak jednym tematem są jesienie stoły, które znacie, a nasze kobiety przyjedą, a wasze kobiety będą jeździć do nas, robić zespólne imprezy. Bardzo ciekawe. To jest ciekawe dla was. Sportowe spotkanie dla was, dla dzieci. To nie tylko unihokej, ale wszystkie sportowe spotkanie. Widzicie piłkę nożną i inne tematy sportowe. Obozy na wakacje i na ferie. Będą ferie, tak jak pan wójt mówi. Robimy w Pokrzywnej, bo na jakimś takim ciekawym miejscowości, tak myślę, że to jest taka możliwość na spotkanie i zabawę dzieci po całym szkolnym roku. Mamy też spotkanie koordynatorów, bo jest potrzeba trenerów, a wszystkich, co będą robić te projekty, co będą robić z wami, tak możemy się spotkawać i nowe tematy do projektów, do spotkań robić, a organizować wszystko. No a jest tam bardzo dużo wysoka kwota na zakupy wszystkiego na realizację tych projektów. A tylko za stroną czeską powiem, jakie tematy tam mamy. Tak jak we Walcach, dni partnerstwa, turnieje unihokeja, szkolenie dla trenerów, kursy językowe. Chcemy dla was robić i kursy sportowe na nartach. Nie tylko zjazdowych, ale i biegarskich, bo u nas jest to bardzo popularne w Jesenikach, tak będziemy się uczyć na nartach biegarskich. Macie bardzo znajomych reprezentantów na nartach biegarskich i w biatlonie, tak może ktoś z was będzie biegać na nartach. I kursy językowe. Z tego. Tam idzie lecieć. Tam idzie polecieć. Tam panuje porządek, tam wszystko jest bezbłędnie posegregowane. Osobno są przechowywane papiery, osobno są przechowywane tworzywa sztuczne, plastiki, metale, osobno są materiały niebezpieczne. Także naprawdę jest to takie miejsce, w które warto przyjechać i myślę, że nie, spotkamy się kiedyś na tym toku i wam taką wycieczkę zrobimy. Jest zupełnie inaczej niż na takim składowisku odpadów, tak? Na wysypisku, na które trafiają właśnie te odpady nieposegregowane albo te odpady zmieszane, tak? One tam się składują, tworzą taką górę śmieci i ta góra tak cały czas rośnie i rośnie.